Ну, ми гожтӥськом текст кыӵе ке но, зӥбиськом «Верано» шуыса, со кылдытэ звук и пумаз пӧрме звук. Ӟечбуресь, «Мынам Удмуртие» телеканал. Со сое лыдӟе. Тазьы ужа удмурт текстэз куарае берыктӥсь программа. Со бордын Россиысь тодосъя академилэн Урал ёзэтысьтыз эскеронъёсъя удмурт федерал центрысь ӧнерчиос ар ӵоже тыршизы. Тодосчиос программистлы Григорий Григорьевлы вазиськизы. Со шуэ, синтезаторез кылдытон понна удмурт кылэз нырысь мукет программае пыртоно луиз. Ми лэсьтӥм сое нейронной сеть пыр, нейрон вотэс пыр, со сыӵе программа, кудзэ луэ дышетыны. Вот, и ми солы сётӥськом данныйёс кыӵе ке но, ми вот солы дасям, со нейронной сетьлы дасям специальной данныйёс, предложение, текст милям сётӥськом солы и куара, озвучка, звуковой файл. Озьы робот аудиофайл кылдытэ, соин ужаны луоз пӧртэм гаджетъёс пыр. Школаын но со кутӥськыны луоз, радиоын, телевидениын, может быть. Собере кин удмурт кылэз дышетэ, особенно куарая вераськонзэ, мар-а шуод, чтобы шонер мед вералоз шуыса. Уля бадӟымъёслы таиз нырысь ик, да, сыӵе это луоз, что адӟытэк куарая кылыны. Программалэн куараез ӵош ужась эшмы Светлана Пикулева. Журналистлэн та ласянь эскеронъёсыз вал ини. Светланалэн куараез трамвайёсын дугдылонъёсты удмурт кылын ялылӥз. Озьы Григорийлэн удмурт кылэз дышетонъя кылдытэм приложенияз но Светланалэн куараез кутӥськиз. Программае куаразэ пыртон понна журналистлы Трофим Архиповлэсь «Лудӟи шур дурын» романзэ 8 час ӵоже лыдӟыса гожтоно луиз. Шумпотыса, пичиен-пичиен, нуналлы быдэ кӧня ке люкетэн, туж тунсыко потыса лыдӟи мон со книгаез. Но валатэк, мар солэсь пӧрмоз, куке уже дасьсэ лэзизы, мар со сыӵе синтезатор, мыным зэм но туж паймымон вал, куке кыӵе ке тодмотэм текст ас понназ чузъяськыны кутске мынам куараеным. Выль ар бере ини та программа интыямын луоз удмурт кылъя корпуслэн сайтаз нимаз бамын. Соку вань мылкыд карисьёс сое ужазы кутыны быгатозы. Табере татысь ӧнерчиос мукет малпанэн уло ини: удмурт кылын чузъяськись куараез текстэ берыктӥсь программае кылдытыны. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Порядка 4 миллионов словоформ находится, да? Словоупотреблений. Словоупотреблений.